Shisane. Sisane. Sisane. His corn, binata. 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 His mother, bima. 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 Centipede, chigodichlan. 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 Its claw, bilakan. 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 Fat, ika. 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 Animal hide, ikash. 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 Or another way is ikage. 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 His leg, bichat. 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 Not yet, the huara. The huara. The huara. Her old man, bihastin. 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 Hurry, daha. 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 Bell, igal. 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 His cedar, bigat. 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 He got up, naditza. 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 Lightning, daditla. Daritla. Daritla. At its edge, bidayu. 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 His hat, bichah. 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 Its shadow, bichagosho. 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 Buckskin, ipan. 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 His behavior, biate. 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 He'll forget it, yayida. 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 It is gray, klipa. Klipa. Klipa.